Mir sinn zu Esch-Sauer. Zënter dem 16. Joerhonnert ass dës charmant Uertschaft am Häerz vum Naturpark Öewersauer enk mat der Duchproduktioun verbonnen. Nodeems dës Produktioun an den 1970 er Joren agestallt gi war, gëtt haut zu Esch-Sauer erëm Duch op déi traditionell Manéier gewieft. D'Matière première, also d'Schofswoll, kënnt vu Schéifereien aus der Regioun. Am Fréijoer ginn d'Schof vun hirer décker Woll befreit. Ech sinn de Jean-Marie Reimen vum Naturpark Uewersauer. Mir sinn hokt hei bäi der Schäferei Weber zu Léiler, wou d'Schof geschuer ginn. Een Deel vun der Woll, déi mir fir eis Decke benotzen, kënnt vun hei. Nodeems d'Schof geschuer sënn, gëtt d'Woll direkt hei op der Plaz sortéiert, well net all Partie vum Schof senger Woll ka benotzt gi fir Gar hierzestellen. D'Woll mécht sech dann op de Wee op Verviers an der Belsch. Hei steet eng vun deene leschte Wollwäschereien an Europa. D'Woll gëtt propper gemaach a fir de weideren Transport zu Balle gepresst. Well et zu Lëtzebuerg keng Wollspannerei méi gëtt, ginn dës Ballen da fir déi nächst Etapp an Däitschland gefouert. Hei gëtt d'Woll fir d'éischt vun engem sougenannte Wollef auserneegerappt an opgelackert. Esou gëtt d'Woll entknetzelt a vu klenge Steng oder Heestécker befreit. Duerno gëtt d'Woll kardéiert, fir d'Wollfasere parallel zueneen ze orientéieren. Esou entsteet e kuschelege Vlies, deen a weidere Schrëtt zu engem fäerdege Fuedem gesponnen an eventuell nach gefierft gëtt. Weider geet et an der Duchfabrik zu Esch-Sauer. Am 19. Joerhonnert entstan, ass dës no usprochsvolle Restauréierungsaarbechten an den 1990 er Joren nees als liewege Musée fir de Public opgaang. Déi al Wiefstill a Maschinne kann een dat ganzt Joer iwwer an Aktioun gesinn a sech de Wee vun der Woll bis bei d'Duch erkläre loossen. Um Wiefstull ginn d'Kettfiedem, dat sinn d'Längsfiedem vum Duch, mat de Schossfiedem rechtwénkeleg zueneen verkräizt. De Schossfuedem gëtt mat dem Schëffelchen tëschent de Kettfiedem duerchgeschoss an da gëtt e mam Kamp bäigedréckt. Duerno hieft de Wiefstull déi ënnescht Kettfiedem op an déi iewescht Kettfiedem ginn no ënne beweegt. Dat widderhëlt sech dann 90 Mol pro Minutt. Sou gëtt ee Schossfuedem nieft deen aneren agewieft an et entsteet en Duch. Fir datt aus dem Stoff eng mëll Decken entsteet, muss en nom Wiewe gewalkt ginn. Duerch Knieden a Pressen op der Walkmaschinn gëtt de Stoff méi mëll. Geet an a gëtt doduerch méi dicht. D'Woll verfilzt liicht a krëtt doduerch méi Volume a fillt sech méi duuss un. De leschte Schlëff kritt d'Duch vum Séi an enger sozialer Struktur. Hei ginn d'Bitzaarbechten ewéi Borduren oder d'Asetze vun Tirette gemaach. Nodeems d'Duch vum Séi all d'Etappen hannert sech huet, waart et dann am Buttik zu Esch-Sauer op säin neie Besëtzer. Dee ka sech iwwert e qualitativ héichwäertege Produit freeën. D'Duch vum Séi a vill méi gëtt et op vumséi.lu.